nao lo wanganga pa ia e whamatala loto ia I mato. I tu aso ti ngā ma whaingata. Mato te whaalata tu le li e. A whio mai a tātou whaatasi ma oe la mato tāpua inga ni nei e whiafi. Whaapai e ina ma pāpatiso ina I mato o lau whana. Saunia o mato loto e tu ina atu ali taulanga ia te oe. I le nganga atoa ma le whamao ni lau. Lo lava suafa pele e su faola wa mato te talo atu ai. Ameni. Se lau iwa suma le tolu, le vi ingo le atua tātou te pepese ai. Whauta le whaola lea, ua whasa ataru ina mai. Mo e ua pua ngā, si e lato wola umai. Saulia tau simitanga luenga sunga ya talabo wa fuala. Tatu tau sanga ni pero kusi polea au kilani matu. Tatu wifomba maulano lumole tuwa ya tano. Le tuoro manto tuma. Le tuore tuea wawe me mulame nani me lorolani. Le tuo siciliese. O le tufunga marmate sau o me le uma. O le faya le lani me le lorolani le amutanga. Le na liutino tunata
Ala ya Yesu Keriso le li merfaula le saunia le o tanga mo le tong yola mo I matou le pana usa. Le o so I popea ala ia ngala pa ia wa ina mai to wa ina tangata a so wa ina so I fu mo le ola I tita ma fu po nga le yola. Le nei na wa tu la fiafi wa tala pui o lo malu tapai. Lo fale talo se I fale lo fa nau tapai. E o matou si atu la matou tau lango le inga le fa manu mo le fa tanga. Su lo fa mo lo wang le ma o matou tapai atu ia te oe nei tula fiafi. O matou iai I toe sauninga po o sauninga a mata o lo matou tama ua e whamanawa I ana whiau. O matou poto e mōli mawina lona soifua o ngā e ala li sauninga whale a inga li ne fiafi. Whaftai tele lo matou utua I lo wanga le leima lo walofa ua e whaavanoa le nei avanoa matango fie e mawhai ona wha taunu inai sauninga a mata o lau auno. O matou ulu whale ai le loto whaafitai lo matou utua. E ui ono se itu aso whaingata ono o lau wala au pa ia e ala le malanga le maliu mle oti. Ai le titi ai le vi inga I ate oe lo matou utua. A wawa e whamanawa ngā luenga lau au auna. Awa e tu ua I matou e tu tele whaawa wina au whiau. Whaafitai tele lo matou tama I lo wanga le lei mo lo walofa tau muli muli so I fua mo lo matou wola. O matou au lia file mua ile nei afi afi matango fie. Whaafitai wa whai ona poto a inga lua I a ele ngata fo I lea o alo whanau pele ua tu ua e matu oti. Ai le ngata fo I lea o le au whai ngā luenga ngā lulua I tonu o le nei whasinoti. Ia maso se whata whai taulanga o e whai o na mātou poto I le nei afi afi. Ia e meise fo I o wōm a inga au mea mai masani o mātou o mai e mōri mawina le nei afi afi mātango fie. Mātou te mamori atu le whaftai tele lo mātou utua. Ona o loa lofa ma lo wanga le lei e ala I lau auna I lo mātou tama, malo lo, manu malo, ua e wha manawa I an whiau. Whaftai I lo alofa sa tau muli sa e tau sia ai lona soifua. A o soifua maola I au whiau mau ngā luenga lo mātou tama. Whaftai mo na sao, taua, mo na sao, matango fie, a wale no whaalo le ainga, le kalesia ai maise o le atunuu ma le nei la lo langi o lo matou o iai. Le mea lofa ua e au mai a I matou a lea ua e toi whafo I atu lona soifua I o a ao lo matou tama. Ia fo I lava le vi inga le whamanu mo le whane tanga. Ona o mele lei ua e whaia ma wha I loa e ala I le soifua o lawa auna le tamama lo man lo e ala I a Ioane Afoa o le sa whai mau mea whainga ruenga a walo fina ngalo pa ia I le nei lo lagi. Whaftai te le lava lo matou tama. I le nei a fiafi e wina le o mwhai o na whatasia a inga o tangi mai ala le totele ona o vavao masao le whamai maala o whawhaingatai ne yaso. Ai whawhitai le tua mātou te teletonu o lo mātou o tāpua I whatasi I ate oe e ala I ona toi sauninga I le nea fiafi. Whawhitai tele le ngā ruenga le nganga pa ia o lo e tauto o lua soifua mo lo mātou ola. Whawhitai lau tala le lei o whatala le lei nai I mātou. Whawhitai a Yesu Keriso le li ima lo mātou whaola. Ia fo I le vi inga ma ia tu mau atu I ate oe lo mātou utua. Mea le lei ma mea silisili wa e whaia mo soifua ma lo mātou ola. A ma ngalo le I fonga alau whanau le nei fiafia ua se I fonga po nā maanga sala I uruma.
E mātou te talo lau au nei lo mātou te māua e whamanawa i an whiau e le onge se le tangata. E lapira pēr soifua o le tangata i le nei lololangi o lo mātou o iai. O le mātou te talo lele ia e lofa ma whamangalo i ate ia. Ina ia tāwhi mbala lana whainga malanga a ia tau atu i manu i au ao lona soifua ma lona anganga. Mātou te talo whamangalo le nofo alo le whanau ono le tausinga sa le ato toa au a le tausia o lo mātou tamanei. Whamangalo fo e lo mātou wāwhianga iai ma lau au na e whamanawa i an whiau. Ngalo le mtanga luenga nei sa ngalo lue mapuno no wai pa ngalo le kalesia fa ngalo le nei tunu ma le lolangi ang sala o lo fe vai i pea ono fainga le fili ma le tiapolo ya nga pele mali o lo walo Yesu Kristo ia fule se na yo mato ele leo mla ale mato talo le nei fiafia o mato o iai to sauninga mata o lo mato tumanei ia lofa ma ia e maftaina i matou e ala i lou nganga. Ia e soasoani ma ia e tautonuaina i matou i le nei fiafi. Ina ia matou tau failangona fatasi le pai mai o lou nganga ia i matou. Le nganga fa maise ma le nganga fa mafunfana. O fea ngai le nofo alo le ainga ma i matou uma ma le kalisia. Ma le nganga mafutia ono mafutanga mutsia yala le malanga le maliu maleoti. Ia e whamanuia la mātou tāpua inga le nei fiafi. Ia e lofangia le nofo alo ua tu ua e matu oti. Ia tamatu ia te oe lo lātou soifua ma le ola le lumanai. Ia o ngā pēa lo lātou wola e muli tai iala sa tāpena ina ai lo lātou soifua ma le ola e lo mātou ta māua e whamanawa i an whiau. Mātou te talo lele ia whapena ono o atu le whanwhananga ma le whamaisenga i a ingo lo tangi mai ala. Le e kalesia i ona tai ua le mwhai ona mātou mafuta ono o ala ua whawhainga tai le nei vai tau. Ia whamaise atu lo nganga mo i la tau whamunumol. O le mātou te talo o ata o le manga ma fuafuanga le nei a fiafi te tala fina ngalo mo mātou loto mātou te whanongolongo i lo fina ngalo ia e maise o mōli mauta ua e mōli mawina aile soifua o lo mātou te manei. O a fo i fuafuanga matau alumanga o wā ona to e sauninga si aso o le neiva i aso lo mātou te mā ia whapena ona e whatau nuu i le manuia fo i aile vi inga i ate oe lo mātou tua. O le mātou te talo lea le nei fiafi whatasi ma le tele o te talo lilo e alai i o mātou loto e sila fia mea o malama lo mātou te mā. Tadi a maia ono Yesu Keriso o mātou wole ma mala au tuai. Lo mātou te mai o le langi ia pa ia lo suafa ia o mai lo malo ia whaia lo finangalo i le lolo langi e pe o na whaia i le langi. Ia e fo ai mai ata i mātou le aso nei a mātou mea ai e te tau mo le aso. Ia e whamangalo i ata i mātou o sala. E o i mātou fo i o na mātou whamangalo i na atu i e uanga le anga mai i ata i mātou. Awa fo e te teitaina i mātou i le whao susonga. Ai e lawe a ia i mātou ai le leanga. Wai o le malo, ma le mana, atoa ma le vi inga e wha vaulava. Amen. O le usuina pese lua i sila pe tatu po kalami. Uma le pese ua le asaunia e potani so le malfaitauina o le afionga pa ia le tua. Uma ona faitauri tusi pa ia. Ona so le male pese saunia e au kilani. Ia po preilini. Ia nisi au fai pese ia sa lolo tuli mailo la tu fa yang. Ia ona fuafua le ia tatu po kalami. Ia pe au fai pese na e ta pena mai. Ia mai al pese wa saunia e potani fai tautus pa ia ona so ele male pese saunia e au kilani. Mu fa solo tu tatu po kalami.
Longo mai lava lau fai pese. Yon tu mai le ia tia un faso longa family mol. Alvi inga ole atua o sauni e potani tato di pese ai.
mata le faitau si fulu maleono se ia whaangata mai le lua si fulu male lua whaafafonga ma whaalongolongo e o le au faitau ina le tale soni o na tūlai lea o ia tangata na i lea mea ua whaasanga atu i sotoma ua lato uofo i ma apera amo na te moli molia i lato o na whetala i ane lea o le alii o te natia ea ia apera amo le mea le a ufaia. A wafo i o apera amo o le a fai o ia ma tupunga o le nu tele male malosi. E manuia fo i a te ia o nu uma o le lalolangi. A wawa o iloa o ia na te polo i atu i ana whanau ma lona a inga pe ama vai atu o ia lātou te tausia le ala o le li. I lo lātou whai a meo tonu ma wha masinonga. Ina ia whātau nuina i le li i a apera amo le mea na ia whetala i atuai i a te ia. Whapea lea o le li o le alanga mai so toma ma komoro ua tele. Ma ua matua tele lava lo lātou wangsala. O le mea lea o te alu i foai. Ia i loa po ua whaia lava i lātou e pei o le alanga ua o mai i a te au. A whai fo i wa le ai o te i loa lava. O na tu ua lea o lea mea e nei tangata. Ua atu i sotoma a o apera amo ua tu pea o ia i luma o le li. Tātou te talo i le nganga o le atua e wha pula wha mana manama. Le winga o le whetala i mai. E ala le whaitau ina o le nāwhionga pa ia. Mai le whenga inga tuai. Tu mau ia te ia. Lona lava vi inga. Nei se i o le whaavang. Amen. O le vi inga o le atua ua sa mea lau whaipese mai au kilani. Sinotia au kilani sauti.
aso atu lawa po kalame ni si au fai pese pe asu mai. Talo pat foi la fio ngai seo. Kai si me tisi ni si nei. Ano foi so fu man langi mau, mau foi lo su mai nei fiap. Ai ole taimi nei o tato mo li mau. Foi la no yalo fanau ai ngalua. I fa so lo tato mo li mau na wa e si sila tato po kalan. O mo li mau ana wa mai tato pepa. O moli mau lama nao le po le nei. Ia malo falo alo, ia lama no nei, ia mo ai ngalua. Fai a aunga le toi ina le piula, polisi fa fefe au piula. Ia manatu o masani lawa la fai ngaboinga ia mio maango toi ina. Sa iaila se tasi asu wa iatu toi ina wa lata ina tawa fiafi. Aile tapena lava si suabai. Tuli loa ul toi ina e. Ole a o le tauina le suafa ole. Sunga le fai fi au e pe umo fale tolu. Tuli loa ul toi ina alu e su e fale tolu. Alu va aipo la kapi fale tolu na isau e tau mi tia. Io te la tu la la kapi fale tolu sau do tau toi la kapi fale tolu. Ami va tolu sa fiau. Tau lo fale tolu fiau. Fale tolu na la kapi. Lau sunga le ai. Fale tolu na la kapi. Lau sunga Ioane le ai. To tasi lo sili ya o fale tolu na ba aila il mena o ya o. Fale tolu na la kapi. Lau sunga te la kapi ana mo mo. Ia e fa pena anga le nei mo le mau. E fa mo e fo ile nei mo le mau e fa ta lo fa mo fo lo fa twai lau sunga le. Tai sa ninga. Ia pol fonga snoti. Sunga tau simtanga luenga fui le na pe le ova ia pa ia la finga luenga fio la fionga le sia ta mama tina malo man malo ia e mesi lava loa o le tatu maftanga le nei tu la le fiafi pa malo le fulau
whaatai fo i tau pati mai tātou te moli mau whaatasi le asu fia a sio mātou ta mā ia Ioane. Ia o nei o le wii o le whanau a le toi ina. Te mā malolo manu malo ia po Elder Reverend Dr. Ioane Asalele Afoa. Awa au fo i o le so o wha moe ina o le toi ina lea. Lewo tō mai mua i le au uru po o i e lofo atu liwe. Ia na o ua i ei lauru lo uru. Aisea o na wau le so o toi ina. Ia e au fo i ona sila fia ele mamalu o le a fia. Sausi taimi ia ona maua lea se ava noa mo na yuso ia mese le tua fine. Nai moli mau ai wo uma ona mātou vai ina tala anga le toi ina. E tofu lava le tangata ia malana ia vaenga tala anga le toi ina mātou te moli mau ana iai. Ina ne iwa uma mātou moli mau wha ia ai sau lava le fe au lava o le tamafa maoni o tamalofa au o tātou le malam inisi hanga manisi a mionga to ina tātou te leo sila fia. Ia a o nei o le a ngafa ma le whamtalanga o le tupua o le to ina mai le taimi o lai titi ia e o lava i le taimi ua malolo manu malo. Na soifua le to ina mai le matu te mā i le nuu mate ngō fio pata I whale la tai. Whai mai o le nuu e tō tele tangata a whakasi. Whai mai o le nuu e au le lei e pū lea tangata. Ai peita I ane le sua vai I pata whale la tai. Ai o le mea lea wa tafi e se ele au le lei o tangata mai le nana. Ai tu mau pele au le lei o le matu te mā. Valu sifuru le tolu tau sanga. Ai tu mau pele au le lei o le matu te mā. O matu o le matu te mā nei o lon te mā o Afoa le whaua itu te vui pea pea. A o le tina o le matu te mā o motu o manono Afoa pea pea. Whai meile moli mau o le te mā ia Ioane. O na matua o I la ua nei na urua I tau ave whaatasi o na tinga ina I ola. O le whai au mau tutu lea le matu te mā ia te matou. E le mawhai o na ola tangata e au noa mani tinga. E te tau lava o na ola tangata e ola whaatasi ma tinga. E pei o le tasi o uru tala o ana tusi tusinga. Na mata tinga le tama o le titi. Sa whamatala pe I kati matou whanau a o nei raso a o le titi. A o nei na ali lea o na sānu. E tofu e mātua I a tamiti la I ki la tuti tala. Tofu tame titi ma whai tala a o mai whaasolonga ia. Nā lua e o mata I wane a o nei loke si tala. O le loa Ioane Christitana. Awe. Tan ingo ia Ioane le loa Christitana. Tala ia tamai. Sa whai ia Ioane. Awe. O le tama I maria le loa Christitana. Le loa tautara. Sa ulangi e fo Ioane. Sa ulangi e fo Ioane. Ili a onga tulanga lua, sa onga ai. Ona fo ele iloa whaitau. Ele iloa e le tamā ia Ioane whaitau se tusi. Awe, tatu, tō e i le tama lale ingoa ia Ioane i le iloa whaitau tusi. Sa umale a onga lo matu tamā i le prima 2. Masalo a tātou tu I le ne vai taimi o le year 6 I po le primary school sa umailea aunga le mātou tamā. Ua langona le mātou tamā I sili ena malolo I fale. Malolo I fale whaife au le ainga awa ele se aunga e toi aunga ele ilo whai tau se mea. Elo o malama foi. I upu mawha amtalanga whai a aunga lai au mai matua le iloa tuanga aunga I ia vātu le afiafi. Ia maa whauwhaunga lo mātou tamā. Sa iaila se tasi aso, tangi au e wela mātou tamā.
tangi a wewe wo whano noa wo ma ono le valea, wo ma ono o le ulangia o ia tangata. Whamelo mātou tama, o le aso lava nana to tuli ai lumo le tua. To tuli ai lumo le tuai. A whai e te whoa I mai le poto ma le atamai I atea. O te ofo ina atu lo wola mo oe. Le tuai. A whai e te ofo ina mai, a whai e te au mai le poto ma le atamai I atea. O te ofo ina atu lo wola mo oe. I o le swafa na soifua mai eile mātou te mao asalele. Pe ona sila fie le to tele. Ai ua ina tamu whaile te mai ina iau fale lia onga le malisi le filela. Sa mo mia ele sui ole ngola patu te ma ia Ioane. Na te tau lava ona iaisi ngoa whaatuspa ia. Ina iau fale atua ile ngoa o ile le onga lea le pope. Na tu foi pe ona sila fia tala anga onga ole al te ma lea. A onga le kolisi whaafaifi au piula. Melbourne I Australia, Singapore I Asia. Na I ulava ina tini lau le whamoimboe I lana whailonga whafo mai Amerika. Nei tau sanga sa onga ili tama. Sa onga ma le talitonu o le tā leni ma le alofa ma le mea alofa mai le atua. O le poto ma le atamai. Ma sa ia a onga fo'i male mautinoa a fai na te le fa maoni I le lafea ngainga male atua e ono toe a vi sia le poto male atamai sa ia te manatu le fea ngainga fo'i lea sa avea ma awala ua tili au na fi nau lo mātou tamai le a onga sa fea ngai lo mātou tamai ma ti ngama whaingata tangi le po ma le au. Aina to tuli pe I luma o le atua. Ina ia whaamalo si au ia te ia. Manatu fo I tatonu sau si taimi. Ona vatu lea si otu otonga o onga ole. O le tamanei. Si tasi o moli mau o le whanau. A o le tamanei ua longo a I tusinga. A o nofo le leifo I lalo ma o whaitau I ona tusi. E ofo lo loto. E ofo lo loto ma whaaftai le atua I le mea lofa ua foa ina I tamanei. E ofo lo loto ona o le tamanei sa le iloa whaitau te tusi. O le tamanei sa laulo na valea au lai titi. A sa ia au ngani I le atua. Le tuai a whai te foa ina mai le poto ma le atamai ia tea. O te ofo ina atu lo wola mo oe. Po la lava le mātou whaatasi mo mātou wa uma uso ma lo tu fini. Mātou te luia lava lo mātou tamai mea tawa onga. Po le lava tu whaatasi o mātou a onga. Le tai maua a onga le mātou tamai. Le atamai ma le poto ua foa ina I le atua I lo mātou tamai nei. Na tu sila fia fo e tele tusi o mana tusi ele mātou tamā tele fo tusi ele fata tusi ele mātou tamā il fale ai tasi lava tusi na au tau ia I le fata tusi tu ina sa tuli mata I lava I lo mafau malo va ai sa ele tusi pe fa pe le mafi fio le tusi tu tono le tusi sa fa mau ai lo mātou tamā o I unga o suenga matongi o susunga o li awa o I kolisi fa faifi au piula e o mai al taimi nei o umalava ona fa vasenga le toina o tongi o le tausanga ma le tausanga o awa te to tasi I le kolisi
O mo fo yo na no teite to ina talane o le swafa le awa. O ani va inga yo no to develop ile awa. O mo fo yo na no teite ile to ina talane o le swafa le awa. Ia po wa tongi sa mau ele awa o le i tau sanga le wan po o yai se si tiang po o tu mau pe tongi ia po wa atangi e fo i tongi ia o lo tu mau pe le vele ngol mamang au le nei tu si fo o lo fa ilonga ile toe ina o lo pito ilalo ile lato tau sanga i lato vaseng fa ilonga to inga highlighted to ina o ai manatu e musu to ina ia muli sisi le la wa usau male lisi le la wa usau male lisi le to ina ia ai musu mai pel to ina ia tatu walo lo fa ia le fa ngalwen tatu walo lo fa ia le fa ngalwen ai pangale o winga tau sa fia ma winga fa mau le to ina ia manuia tangata taito tasi ai mesi tangata olo o ia o ina tonu o kolisi fa faifi au i piula manatu le fo ia lala mai i to tele o students to ina ia o ia fa ia onga i kolisi fa faifi au i piula o to ina ele mana o se moli mau umbi ia ona ave le se moli mau ia vea o fai masuia le alo nei ainga il matu ainga ya Wesley bookshop la li utuloa committee Afoa le mafa nau o vaali fe alo fa ia Afoa committee kerisi Afoa ma Ioane Sione Afoa mole atuele anga faftai ele tio fa mele tala e su enga tama nuia fa mele tala i manuia maua manuia il tausingo matua ele fa ingo fie fu le matu tausinga lo matu te manei ayo ala io manuia o tangata e ola fa tasi mtinga ia Ioane sa ole manatu le taimi ine o titu e lunga faise moli mau mo oe ayo ile ia e moli atu fa tai atu o tama wa onga o tima inga ai maise upu tu sa fa tai tele o manuia ia ole a matu fa wa ile tautua ile atu sifulu tasi tau sanga lo wa fino o vali e fo ai fa matai le to ina le fa matai le to ina le ona e maule le va ai le to ina ia tarsi e so ol fau le fau a ole nganga ole nei tu la le asu ma tote o muli atu le nganga fa tai te utama sa e mata lava i le tele o maliu i lunga o TV ma e te tele fie pe ai vai atu tangi mai sisi au fai simo li mau ia le la le tangi te o tangi il fale ai sau ina alu manuia la malanga fa tai la usunga le tau simtanga luenga mle no ia manuia tele lo tatu tapo inga fa tai
whaftai. Sa se le pese e pere matutama. Pese le kua usungeia. E mo mua whatalofa atu lo sunga tai sauninga lo sunga fui. Tai nani foi lo whiunga li bisea. Pa ia la au whengaruenga le atua. Pa ia foi nei e fiafi. Talofa lava. Yep. Ulo ingo le whaua itu pa o Asalele Ioane Afoa. Wa o le longa tolu al whanau matumatua. Te lea tala ta vo I maturu po. O ai e so o le tamale at mai ma le poto. So o foi ma le au le lei foi la ia. E lua la winga mato tamau te fia tautala iai. Mumbua. Mato tamau. Fa mumbua le lotu. O langa ao le lotu. Fa meia mato asu Mano tua le lotu. To anga le lotu. Awa lava le vai le lotu. Mo I lava le tala lea. Ai le malosi le o ki nganga a le ko ingi ya mako. Ia o levanga so I loku lea kamalea le whaua itu e whela fo. O se tangata e whai taulanga. O langa loto a le whai taulanga. Taulanga me Tau sanga a mato poto mato a inga. E kau kama whaere ko ingo ngai mako. Kau kama whaere ko ingo ngai mako. Kau sang kau wha siri mako kau langa. Kau sang O le winga o le melea. Ele ngā o ele lei mako kau langa kau sang Ai fole au inga isi tu. O le ungai a mātou. Fa le kaulanga. Ai o ringu ngai foi mātou. Fa le mako ngaluenga, mako aonga. O re ko ingai le fi kuma me kasi. E u ngai pea mako ka sang E fo lisi ao ina le ungai lea mātou tamai a mātou. O le loto sairi malo, loto tau iwi, mātou o langa. Whai mei taimi mātou tamai a te mātou. O mātou ngaluenga, mātou aonga, o le loto oto manui ai. Longo lua le winga ngatu tamau te whea tano atu nei a fiafi. O se tamaa wha loto te leina. Ai mese a lava taimi whainga tā, ma taimi pongisa. Kia mātou. Sa yes taimi sa no fai mato matua I vai moso na tosi matanu I vai moso. Sa mato ngofunga mato ingusila mato aonga ingusila. Taimi sa o high school yai. So sanga e fai de sua inga fai ur kausanga. Sua la ia ke le foinga le ale manguia ia ke le alusimea e kuma pelo kulanga te kausanga. So my results may is suinga ia. My results no fail suinga. Se meti ngā lava lau lotu.
ai mese lava e le sisi I nā teme o tala noa I te whale. So o vili loa I lau te mai Samoa. O vili atu I Samoa. Tari mai lau te maa. Na o whamatala e mena tupu. O lona tali. O lona tali ia te au. Asalele. Loto teli. Ele uma ese lalu langi ngā mea. Asalele, loto teli. Ele uma ese lalu langi ngā mea. Ele ngā upu ngā whana I nā taimi. Ai o le mesiri. Na o whaalongo leo lau tamā. O lau leo tamā na o tau whaalea I nā taimi. Ya, lo mo lo mori mau, ba be lo mori mau. Ele fa pe ka male ka vo I fa mai pu ai umi. Sama? So ia. Ai alo ai disi o te ala tu te mapu ai la te mitinga. Me se ala ngaluenga mala uang. Le sisi o te ala tu whaingi tala fi matana manguia. E manguia lavala malanga tama. Whai lo sunga tatai matanga ruenga foi. Ya, whai lap. Ia iatha I lo te maratina, ina ia wha lewe ai o asu. I le nuu o le afo ina mai, e ova lo tui te oe. Ai le ia mata lo umuri mau, o te whiawha manatu se tala o lo te maa sa whaia. Whemele tala o grandpa. Wana, so se mea te whaia, tu uailu marusi. Ia, grandpa, me lia leo loto. Po le ase moni mau o saunia leo whanau. Pau o le mea o oinu matu marusi. La avea lo umoni mau, I le tatu mawhtanga ma grandpa, e whai masui I grandchildren uma. O lo ingoa, o e wana kilione, Ioane Asalele Afoa. Wau, o le unu matua o grandchildren a Ioane. Wau foi,
o le tama au le lei le masangi ngā koso le wheelchair to ina. O le winga alo ingoa, sa whai ingoa ea ue grandpa. O good news, po le tala le lei. Le mafu anga sa whai ingoa ea o e wana kilione, po o good news. Sa o whanau i le teimi sa tofia i le tamaya Ioane, e a vea masea. O le wha sinoti, o le sinoti i polu sifo. Sa taimi fia lea le tatu i le maa taua inga. E sili le alofa grandpa i ona grandchildren. Roa i lona whanau moni. E iwa grandchildren a Ioane. Kusala, e iwa fo i fo mat. Ai kasi te whai au. O grandpa, o sta mai nau lava i a onga. Po le ale whaingata, e mua lava le a onga. For me, grandpa i langa grandchildren. Fa ai auto. Fai le leile a onga. Ia tau i u le lei, ma tutu i ngā luenga, pauru lunga pe o tama ia. Fa tau i loa le lei o mea, a grandpa sa whaia ma o tau, pe a tau mātutua. Wa o onga whaapea mātou te misia lava. O asu whaapea ni, o te pisi lava i whiawa grandpa. Whaata ele, sauninga o ana la ei, nofo i ona au tafa, so se me mana ue toinga. O teimi fo i nei, o teimi fo i whaape nei, e oso ele o te grandpa. Grandpa, ele ngalo oe. Grandpa, ele ngalo oe. Asola sa mātou a onga i papatoi. E maasani ona mātou sulu ia grandpa, mongi sene e whaiene mātou lunch. O grandpa, o se tamaa lofa. Po le ale tele o ana tupe, e tasi le tāla e au mai e grandpa e whaiene mātou lunch. Tasi le tāla, ato e watu le sui. O grandpa, o se tamaa rofa moni. La o onga o grandpa, ia mātou tau iwi. O e iloa ai le tamaititi poto. Mātou te fia ai lea onga, ai fo i mai ma le fia. Ona le mātou wa ai atu, o lai sa o le mātou tama. Grandpa, whangatale alofa. Ai au te manatu, e te whaatasi pē ma mātou. Whawhitai mo mea umalava. Whamele tala a grandpa ia mātou tōtō. A tau mātutua. Tau te whapea. Talo whai a grandpa. Sasa mātou ia mātou lelei. Tau te whaatua. Tau whaatua langona le alofa grandpa. Ina wā le tui ai. Ia, so moni mau pu lea, te wau tangu,
ai tō o ki ngia mai o e grandpa. Grandpa, ma tō misia o e ai tātou te toi mafuta e se aso. Whai maasi mai lo whanau. Manuelo Malanga, alofa te ratu, grandpa. Love, no whanau pele. Se aloa tāpena maile moli maua tina matua ia kāsia. A mai al moli maua tina ia kāsia ia ona saunia le Ponsen Pita tātou pisi nei. Ya, a mai al moli maulea a moli. Hallelujah. Praise the Lord. Ninguém cura. Assim a fome faz pouco lá vai moni mau vai fanau. De que se o polo macua. Ranga de walu lo kuanga ngene. Aqui ia. Ioane Asalele Afoa mai. Alofa mai do kua finge. A makala o kara le. La moni mau le kai minga. So i fua mai ia Ioane. O ke makua ia Ioane. Vadu lima o kau sanga. Vadu koru Ioane kai minge. Ede ia kononga vadu todo. A o aso la ikiki Ioane. So ai e me kausa i meo kaunga. A whaifi au. Ranga ianga nuenga lea. Sau whai kulma kama. Sole. Ramo so ai mea whai mai. E kere umara marama li mea ngau ki whaia. Ianga ngofo rere ko inga. Wai reiso umara marama sa au rere ia luma kama. Aru te kai minga whai e ioange ngā nuenga lea. Sau loa whai kama. Se o kere ko fia o ngā kuranga rua. Ai sea. Sa wā iau. O whai au. Manang o ke wale ai whai au ngā ia. Ea o oa. Ia o siko inga fōi. Whaare le a o. No maka maa dea. Whamero no maka maa. Ia ngā ke roa Ioane Asalele. Oa o whaare le ngau. Ngāri so ale mea. O ke marusi e ngāri whasi ka ngākali mea o ke marusi e. Aru dea. Whai mai loa Ioane ia saukau. O whiaru i la o ngare ale. Ale paket felice a fedela. A o rua o ngari kaimidea. O le fedela male e o ngamoni mawai si o whaangau. E le mwhainga ngalo. Ngalo lore da o alea. Ai da ku wa umane paket felice ngai ai. Ale fedela la le kokoe. Awa le mauso ngā wangwa le fedela. Whai mai loa lea sauroro ka maa whai mai. Wa kuri e se waka o whira o ngā lea. O ke whia o ngā le whenela. Whakuro ka maa. Ai se ai ke whia o ngā le whenela. Ai whai mai. O ke whia o ngai. Rangai maa ngai ala ko nginga. Wai le me manga ori ka maa roa. Ai le whape maa ngai a o ngā. Ai whai mai. Maa ngai ia ko nginga. Ngā lua lumea, whapea. O mākua whukiri, o kupua anga o mākua pēa. O kupua anga o mākua o Ioane. Whangau soifua mai Ioane. Se ainga kerisi ano. A le saunga aku le whau mangisi o whangau. Le ua kau akua. Whangau mai Ioane. Ainga kerisi ano whai whiau.
Sa fai fi au di ki ngā Ioane, ma kua ki ngā Ioane o botu o manono, sa fai fi au me as, sa famisi o ngā lei, kiripati. So i fua ai lari ki ngā Ioane le o botu o manono. Maonga ma kua foi o kavui sa kpekea, along ki ngā manonoi, o motu i manono, ma fusi sa fokurafai. Ia le dua, ia poku i langi fo i de ainga leo luki ngā. Ngā lua i lea fa pedol maki ngā. Ioane, Asalele o da esau. Rame o koe sau e lea o ngai mga o lea o ngale aselea. Whamai, o sa wau lea o ngā api iuna fasoronga lea na. Whakorol maki ngā. Asalele, ke de mga o ke alu pi iuna. Ke mga o ke alu de loko ang mako loko ay ole. Ramos sa ngas. Ia femelo ay Ioane. Kumaya sa uwano. O kaya o ngay ipiula. Wow ipiula. A walo ako ipiula. E fale kongula wow nga. E pa ua ya Asalele long fale ko. A wako manguya. Manguya ay o lua. Manguia ka ko ai nga ia kaming e wa o manguia ranga fangau manguia le ainga so se ainga manguia le kalisia Ioane la umila ko kala yake o a o era o la pele o le gadue nga Ioane msianga fangau fa yake fafanga rava u yeso uma Ioane ai afi ai nga wele ai au kero loko vai vai ai o ne so fuala fanga we lo foi ke ko kasira kama a oe ko fa mo nga mo fa kwa ko ya ke oe Ioane lo fa ke mo oe banguia la maranga Ioane fa fitai banguia la Dai, lava mumuli mau ia e. Tua lala pe lalo e tātou pese mai le pomomoa ma le tali le pese sui ma le iwa a pese vai tafe a umale na to vai ia un tātou sila le iniso muli mau mai Samoa ia wa foile pe lenga le tamai ia Ioane a umale pese na lala pe lalo pomomoa ma le tali o le pese sui ma le iwa ia un tuatu la mano inisio muli mau lo ta pena mai fafa a peise vai tapele fi ilemu Manone mo tātou mo limau, toi tolu tātou o whai pese, i la tū mai pei nei, whāsolo atu e tolu nā, la manone mo nisi o tātou mo limau. Ua malu ali le ko ali ina ua malu maunu le te sa o te seu ua atoa fo i ali seu mo lato fa seu
Wā ua mali wai le toa ai ua mai mau ana au penga. O lele o lo mamalu mai pea le aitu i le oa. Ai ave ia le nei tu la o te whaatalofa atu ai i lo wava ma lo whaaloalo tele i le nei fiafi. E mo mua no whaatulou i pa ia ma mamalu a o sae whaiota. I le sua lau sunga i le tai o le sauninga. O a inga na lua, a o ni paolo mani ngafa, whapea wo mani pa anga masani mai la tau, ua o whanga poto a wale sauninga whale a inga. O le tamā malolo ma penisiona, le susunga i le alifo mai whaife au, ua malu alii le koa alii ina ua malu maunu le te sā o te seu ali. Ua atoa fo'i ali seu mo latou soa seu. Wā ua mali wai le toa ai ua mai mau ana au penga. O lele o lo mamalu mai pea le aitu i le oa. Ai ave ia le nei tu la o te whaatalofa atu ai i lo wava ma lo whaaloalo tele i le nei fiafi. E mo mua no whaatulou pa ia ma mamalu a o sae whaiota i le sua lau sunga i le tai o le sauninga. O a inga na lua a o ni paolo mani ngafa whapea wo mani pa anga masani mai la tau, ua o whanga poto a wale sauninga whale a inga. O le tamā malolo ma penisiona, ua atoa fo'i ali seu mo latou soa seu. Wā ua mali wai le toa ai ua mai mau ana au penga. O lele o lo mamalu mai pea le aitu i le oa. Ai ave ia le nei tu la o te whaatalofa atu ai i lo wava ma lo whaaloalo tele i le nei fiafi. E mo mua no whaatulou i pa ia ma mamalu a o sae whaiota i le sua lau sunga i le tai o le sauninga. O a inga na lua, a o ni paolo mani ngafa, whapea wo mani pa anga masani mai la tau, ua o whanga poto a wale sauninga whale a inga. O le tamā malolo ma penisiona, le susunga i le alifo mai whaife au, ia Ioane Asalele Afauaitu Tavui Afoa pe ala lo. Whaftai ua tātou le whailoai tau iso i pouli. A ua tātou whailoai le mga whetau so i fua i le langi e mamā. E ui lava i le ua tātou whailoai i le tu ua o le malo ma le taape o pāpā. A o se whaatu rona fo i le langi i le tamā. Ia ai pule lava le atua i le soifua mo le tātou mola. O te manatu o le ae ia le uu o le puatau langi a le tui manua. E pale whengai le leima le langi tua iwa o langi ia a le tangaloa langi. O te manatu fo i o lele ua longo papa le tua mafa. Ina ua whaifo le taumanga.
ua tu lima tu fau le lupe lele malie, ina ua maea o na saatia le fau malele ma le fau ngana, e tusa ma le faa moe moe o le nei e fiafi, ua la ngā ai so uleo fatau va. Mole sila fia, o le moli maule nei ale a inga o le susunga li tamā malolo, manu malo, mai pata fale la tai. E tatau o na fofonga ina e le tamā matua i a le fawaitu, a fua kiso, o le uso matua o le tamā malolo, ua tu ua nei le mafutanga. A wā o ia o lo soifua pea i le taimi nei, ua tusa ma le valus fluiva o na tausanga. Ai peitai, ua le tutusa le manatu o le tangata ma le finangalo le tua. Ua le mawhai ai o na ia fongaina le nei moli mau. O na ua maua no na tino i ngase ngase. A ua whai ai au masui o le a inga e whaia le nei moli mau. Sai ai fo i le wha moe moe. E fia au wai atu i le toe sauninga o le tamā maona toe taimi. Peitai, ua leo whaatasi le futia ma le umele. Ono o tūlanga o lo iai le whaamai mo na sā. Sina mori mau le titi. O au o le whawaitu, misa na nai pa o whangalilo, tapuala, le ala ia enga. O le a whai masui o le a inga. O le soifuanga le nei o le tangata, malona whaasino manga, malona a inga. O le tangata fo'i malona ngafa e iloa ai lona ta iala. O le susunga le tamā malolo manu malo ia Ioane Asalele le fawaitu tavui Afoa. O le uso o lo tamā. A tono le a whailoa i le tele o moli mau le nei e fiafi nisi o vaenga tā ua. O le soifua o le tamā. Ai ailo tā ufi. O le a le tu ma mau ina i tua le moli mau. Ai na o se vaenga o le tupuanga o le tamā malolo manu malo. O le a whailo le nei e fiafi. A o le toe ina. E tele ona i tu taulangi. O Ioane, o na matua, o pea, o lona tamā o le whawaitu a foa pea lalo. A o na matua, o le tavu i tunga sala mai pitonu i satu paitea. A o lona tina, o nofo a to'o, o le alo o le lua, le whawaitu o pata whale la tai. O lona tina, o motu a manono. A ona matua, o lona tamā, o le tama o kiso, o le alo o le a taua le taua, o le puiai o manono. A o lona tina, o kāsia, o le alo o le ilua o taua alunga i fusi sa fotu la fai. O le whānaula le nei e whawaitu a whapea pea ma motu manono. E whawaitu vai lele o le ali ua maliu. No wha to'o o tamaitai ua maliu. Paa o le alii ua maliu. A fua tulali o le alii ua maliu. Le whawaitu le a taua tafui a fua kiso o le alii o loo soifua pea. Kāsia o le tamaitai o loo soifua pea. O Ioane Asalele o le alii lea ua tuua le malo. O Italia o le tamaitai ua maliu. O Salota o le tamaitai ua maliu. O uto o le tamaitai ua maliu. Lona lauinga, e toa lima la tō tama, e toa lima teine. Ona toa se fulu whaatasi leo i la tō. O alo ia o le whawaitu whapepea, motu manono, o mātua ia o le susunga ta mālo ro manu mālo pensione. Ia Ioane Asalele whawaitu tavui, foa.
O le lona fitu o le whanau e iai o ia. O se numera ta ua lea. E le tau wha matala ina lona uia. O te manatu, o le a le o la mori mau le soifua o le ta mama lolo. Watu ua le mafutanga. I lona soifua. Ai o lau wa ai o Ioane, o le tele o lo langa soifua. O le soifua o ina lea. O lo o manino mamala malama le iai. Iana au nanga. O ia fo o le lupe wha lele a o se tau langa tangata sa wha lele. E te ala i tala le lei o le nei a inga. E wha alalongia fo o le taofi tonu whai o le ainga. O se au auna ua tele lo na sao taua i ana ngā luenga. I to tonu o le ainga e mai se foi o lo na sao taua. I le lotu me to tisi o whaatu ina i to tonu o lo aina i pata whale la tai. O Ioane e musu tele e tau pevala au au i lo ngua matai. I so se. E o foi pe a vili mai New Zealand matitala noa. Ai pe tak. I le taimi mumuri lava na wala au mai ai ma matala noa. Na ia whato a tau mai ai lo ua matai. Ma mawha so ai ma le to ina i le ana upu lava lea. Le whaua itu ma foe. Ia maua le lua whealfani ma ngā lua whaatasi. Ma le whaua itu wa asilienga o lua e mātutua. O lo tātou a inga. Whaatasi ei mo o lua usolaiti. Tautua nā ia o lua le ainga. Ai e whaasisiri fo ia te oe le tautua ino le lotu le naua ia te oe. O lau mea lau fo le nā ia oe ma lo toa lua ma le whanau. Mauso e maise tua whaafine o lo ngā lua e ati na e ngā luenga le atua. I le tātou ainga i pata. Ai e tautua nā i e iaini mea te tupu i le tātou walau mai, te ala, motu, Ioane Asalele, o louso soani telele nā wā ua le lei ngā luenga o le a telefo i a lātou tupe maua. O le foi wa umono utala noa i lau whanau, i a lolo whātu i a te oe, i mea o e whai o le lotu pe amana nia. Paua ngā, o le ase me wha umela muli mau. I le suafa manu malo, o le tātou wali whaola o Iesu Keriso, o te whātu lomu whāta lo whātuai, i le mamalu o le nei sauninga pa ia, whale ainga i le nei e fiafi. I le sua i lau sunga i le teitai, tei nane lau au wāwhilwhilia. A fio lau fio ngai le sea, ma lau whalitua, i presitene o le uso whāwhani. Su leo whaingalueng te tofi o le tala le lei, le nofo a tausi mitanga aluenga, whawhengainga so se whatawhai taulanga ma o lātou whalitua. O le pa ia foi o ainga na lua, o le mamalu o le mitanga aluenga, o wo mai masani ma Samoa o poto. O le ata o toia wha maene o teilo loto, o tau sā ma whainga tā wha le anganu, wha le malo. Pa ia foi wha le tala le lei, nunu watu i wha leo poro o tō whinga, ma la lato whatua inga tausi. O te whawhitai mo le awanoa, e whai aise mo le mau, mo le uso, i sunga ia Ioane Asalele Afoa, o le whaiwhi au tausi matanga luenga malo lo manu malo. O lo ingoa o risa te sone ete, o le whaiwhi au toina malo lo pensione, o le kalesia whapot putonga Kirisiano Samoa. O Ioane Afoa, e tau songa o ma tina, o motu lo na tua a tina, ma ai masi lo tina. E to fitu le uso te maitai, ma lo lato tua ngane to tas. A o lato matua, o whangu po kiso le ia tau o le tawa, o le whaifau Samoa mai manono.
ma kasia le lua mai fusi saftu la fai. O la ua o fai fe au fa wina o le tala le lei. Ma sa ngā lulue fa misionare. I ngā luenga fa misionare le kalesia sa mo la mo sai pe un sai lo ai na o na po i le atu kilipati. O le autu ma le matua o la mo le mau. O upu la wiloa la apostolo Paulo. O utau le tau le lei. O iu i ante au le tausinionga. O utau fi le fatu tua. O le nei o te wina moa o le pale o le ami utonu. E fo ina mai ante au le lavasu. O mawhai ona tātou iloa mai le nei fo i tau o le apostolo. E wha moe o ngā tutonu o lona soi fuanga lue mo le alii i lona wala wina. O le tau wina lea o le tau le lei, ma le tau sinionga wha le whātua tua, mo le wha o laina o nganga o tangata e ala i a Jesu Keriso. Petai e iai le mutaanga o lea tau sinionga e au na tuli mata ia. Ina ia tini tau le whamoe moe i lona i unga. Ia maua le whapale ina pe ata tala o futau. Wai mai upua tā vita na tangi tau tala ai i le malufo sia o lona wopele o Ionatana. Aue ua mali liu toa. O mau ai au penga o le taua. O te tāo fi. O tāla whea ngai le leifo i e langona. Mo le nei au auna a le atua. Vai mai upu le atunu. E le tau whafuluina le pāo Sofia. O te manatu foi o le sunga i le fō mai o le ngaluenga whawhaiwhi au. Dr. Ioane Asalele Afoa. O lau sila fia uma e lau tau mamalu. Lona soi fuanga lue, malana au nanga i le atua. E ala i le kalesia mea tutisi Samoa. Tono Amerika, whapea Australia, ma New Zealand foi. I matanga anuenga, ma au lotu sa la ngalu lue ai. Ma au nai ma le falitua ia vaali Afoa. Sa tele tausanga na mafutai ma Ioane. Ao talavou le soifua. Ma matou no nofo a onga fantas. O ia o Ioane Afoa sa awa oina i le malisi po le felela ina aona po ia pia. Le alo le whawhengainga sa i pata whale la tai swafa ia ngalu e wha aseta. O lo nā tali i ngoi ngalu e wha sa aonga i malo fau ia maa o sa aonga le kolisi nā taimi na mātou no nofo i le lisi e le uso o Ioane o kiso sa i lalo vaya. Na whamanuia i na mātou aonga i le sosoani o le atua. Ma whao ngā ina umai mātou toto e le atua i le ngā luenga whawhaiwhi au. O i mā ua mga lue whai le ngā luenga le e whakasa ma Ioane i le ngā luenga whawhaiwhi au a le kalesia mea tutisi. O Ioane o stangata winga mālie e winga tau whaata maanga fia e loto alofa ma loto fesosoani. Sa iante ia mea alofa o le soifuata wivi. Ma le whalongolongo ti ngā. O le mawhau song le lei. Ma lana whau tautanga poto. E meise o lona ola whātua tua. Ma lona ola whalangolango i le tua. Malona mana e mawhai ai mea umu. O ana sa ilinga
ma tau mo whainga whaale ma whau ma matatia sa ia au sia. O le pine wha maulea, o lona soifua sa ili ma lo. Sa ili ma lo mo le atua, ma lana e ka le sia ma ona tangata. Masalo o iei nisi o le neima malu, o a whaitau tu singa Ioane Afoa. Ma o lo wha alia ma iai ia tu singa, le loloto ma le anoa, o lona soifua wha tu tua. Lona soifua wha lango i le atua, i le wha tino ina, o ona tiute ma ana whiau. Sa whea ngai ma wha whitau le tele, i lona soifua ngalue, ma sa wha pena, o na ia wha lango a tili ai i le atua, mo sona fsoswani. Ioe, o Ioane, o ia lava o se au ona wha maoni a Jesu Kiriso, malana tala le lei. O lea, e au ai ina tātou vi ia, e au ai ina tātou si i le whawhitai, ma le vi inga i le suafa o le atua. O nao lana au ona nei. E meise mo anga waa sa ia te ia, ma mea lofa le atua, na fua ina ia Ioane ngalue ai le lalolangi. Mo le manuia o tangata, malana e ka le sia i le lalolangi, ma se vi inga o le atua e ana le ka le sia. O lewa manino awa o ngā Yesu, whitalai le lii, e whapea fo i utou. Pea uma o na whai o mea uma, na polo i nā tua i ante utou. Tau te whaiane, o au na lea o ngā i mātou nei. A wā o mea te tau na mātou whai. O mea lawa ia, o mātou whaia. Ioane, wha mālonga lue, wha whitai au auna i le atua, mo le manuia o na tangata. Ia manuia lau malanga, ia maua sou no whanga, e au auna tili ai lo tātou mutai le langi. Te tālo pēa, mo le whamaisenga le angang pa ia, ina no whaalo, ia motu, Asalele, Ioane, Mawhiala. Ke iate o tau, le mana wha maise o lo tātou walito tū manu malo. Tala Yesu, o te le tu o tau o mātu oti, o te sau iate o tau. Wha maise foi le tu a Yuso, ma tua wha fine o Ioane. Pa ia o ainga na lua, na malo le kale sia mea tutisi o na tūlanga wha lupe, o wō mai masani, ma le mamalu o le nei sao ninga wha le ainga. I ante o tau le manuia, ma le file mō le tua. O fitalai lo tātou walii, e maua o tau e pōpō ngai le lalolangi, i au tau loto te tele, o manu malo i le lalolangi. Whawhitai tele mo le awanoa, lau sunga le teitai. A i tu mau le atua le vi inga, e whawavau lama. I le swafa o le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amene, ma amene. Ia kongol si iu leo le, o le mau o nei po, ai whaatai mo le ama noa pa aulo, na sunga tata, hui. Ia. O te uono whatalo whatu pa ia maulungai, na ua whionga sea,
Pea fo ia ma ABCS au na le atua I so se fata faita ulanga. Au fia poto nei po ia mai se fo I ole pa ia maualunga I le tamali I mwhai launga au sina fo I ole maluri o lo au fia nei po tātou te mori mawina le ai ngā lotu o le to ina nei ia malo soifua I swafa man malo Yesu Keriso o au le tuangane leo bari o le whatua I Ioane Afoa ia o au hoi la leo o matua le taimi nei o iai nisi matua o matu soifua I le wala au pa ia le tua ia ai o leo o mai a te au fo I le nei vai taimi fo I ma le vai tau o le nei o langa ia tau singa fo le ainga o lo ingoa o amitua nai sia vea I lo tufanga ia le pata le nu leo le pandemia ia ai o le nu hoi leo vari I lo tufanga o lona tua ao se nafo lava fia pai pa ia o lesi ona pito I ainga tina o I lufilufi I ano ama na nu lai o vari ia ao o ona tolua nei se vaane a pa ia mamamalu Ioane Afoa I whalatai ia se whailati na mori maupupu ele I lava so u loa ma sau fo mafutanga ia Ioane anga o le ngā ruenga e whaasolo lava ele tu mau se me tas to e kalisia ia ai o lau mafutanga ia Ioane o te whaftai au ia whatalo whatu lau sunga Ioane ia e ui lava ina whailangi le wholanga ia au lau tino le I I ai le atua I so se mea na te whaia ia a tonu e pau leo le taimi I tātou te whairoa iai ia ona e malanga atu lea I le walawina le atua o le talaanga o Ioane I le mātou mafutanga I tua I le nuo vari o Ioane le mātou te lewa aiani ona fōringa wha uupe a foi se vaiane ale afiafi nana o lai loa Ioane o le ainga o vali I le iai ia ta ilo iai o taimi uma ma te tala no ai ma Ioane asu sua tuitua wa sa faile la fatoanga futua ia ona tuina mai le ia te au ai o mai I piula paule o le vaenga na o mafuta ia Ioane mo vali taimi o fai a onga I piula ia ona asu sua tu se asu itua na matala noa lea e tala noa mai lava o fatoanga o pa povi se vai ane foi ese le me alu ilo na mafofau ona whapele a fia ni povi e fia se tupe e whapenalo na mafofau a hanga I luma ia o ngā whangawhalea ma tala noa mo taumate mate Iona fōling Iona winga tau sa fia ma le poto la iai ia ua mata noa fata maiti e wa ave se alo na tofi ia alua ia ma le ata e fia ele faria se winga fo ile a ita
o winga ia tau sa afia leo i tua lava ia i mātou fo i whana. Ia, alua ia a su mai fo i piula. Ia, o te sau fo iai, o te sau iai, e asi mai mo sau e asi mai tamiti au la iti tamiti. O sau o wheroa iai, ia, ona pea fo i le ia vari. Vari, se i vaai fo ale le eisa o anime o iai e wifo ma le li le halu mana iai tua. Ia, o wha awale wha pena, tu le me whai ai le sua e tari ai le sua ma me se ia oa. Ia ai le ma whai ato ina. A musu wari e aluatu ato ina su e le eisa i runga o ame o iai e lau mai hofu. Meo le wingo o tangata fo ina le tausi e kalesia, tausi a inga. Meo le iso se mea lava. Ia, o lai sila fia Ioane. Po le ale tele o mea ai whasirisiri lava luna lofa i la aingo vali. E wa o le afo ni me e mana o ai vali. E le tai whai a Ioane, wa o Ioane. La na te iloa tele luna lofa i lesi taimi la aingo vali i pe au atu i piula. O atu fo i tua, ia mese i lufi. A oifo fo i ni mātou ainga i lufi. Ia, e sau whai ato ina i lunga onu fōa ma teure rei anu e sau whai ai malala. O winga ia, mātou teu fo i pei lava o se mātou tama o mātou whalenga. O le winga ese i o Ioane. Ia, o se vitamitanga fo i le ia i mātou ia. Se tasi fo i o mātou ua a vefo ia le tofi fa fe au pe o ia tu langa mātou te mita ai i le tu fata si o le la ua o langa tu tonu o le kalesia ia o le mātou fa ea lea ia la ua o fea lava me manao ai mātou te whaia lava a guatu Ioane i tua ia o le an me manao ai se me fie tau sami ai ia mateo a po le ia po le an me manao ai ia mateo asu e mai me lai fi tau sami e Ioane. Ia ele ia se tala. Na le fia ma ia o le ale me te maua. Tātou ai whatasi aua te whapena ele. Ia ele ai. O te whama malu ai a te ia langa. Ese tangata o le li ma tangata soi fua e mo ia tu tusa pau tātou. Ia langa o tō whinga. Tō whinga ua uma o na whae e ai. Ia ma malu le tua awanu ia ngadwa ia pe o sa utala lea o na winga tau safia e lema faina ngalo a ua talofa ia Ioane ua se ese malen foa a o fisili o ai se isi e to se ia talofa Ioane ia atono ia se si o fana witi o lo ola ma tupu ai. So o fau ai. Ia. O fangia le tua fai ngā malanga ia tafi malan malanga. O lo iai le no foana tu mau ngai lang. O sa ngia le tua mo oi. Ia ma tato uma fo I fingalo le tua. Tasi lava le awala mo tato e whaia lava whingalo le tua. Ia peo se tala whaupopo atu lea nei pō. Ia whaaptai lava mo le awanoa. Alofa mai le tua le whaapetonga nei pō. Ia tātou maua le while mu. Maua fo le fia I to e aso fo I ma to e taimi fo I o maftanga ia Ioane. Ia e whaapena lava le winga. Ia manuia le tātou pō. Manuia le afiafi. Ona o Yesu. Amen. Pāpte tele mo ni maune fiaf, I po ia inga lua, so ialong whanau. A mai al pese, tātou te pese nei, sa ni e papatoi. Ona atu reo la manoi. I tasi fo taulanga soifua, ar tātou ainga, I tātou te Aid Family Service. I sa ni se tātou
la unga ni fiafi po se upfo ya mo tatou sunga ya Josefa Afoa ya tatou pese viinga wa sa mie papa toitoe ya maelea ya ona ala watulea mo lo wa manoa tatou tutula
Mori atu le whaaf taitele i au whai pese o vi inga mātanga o fie pe o na langi ina li nei a fiafi. Ka taifo i le sunga i le taitai o tātu sau ninga. Taifo i o mtanga duenga mo le avanoa tu ina mai. Whai o na whao ngai nai, leo ona vai ma whai on tu la i atu i tau luma, mai se le ainga whano noa. Mo tau si la fia o lo ingoa o Iosefa Afoa. O le uso lo tamaa ia Dr. Reverend Ioane Asalele Afoa. Sa le i a te au se manatu o le atu ina mai se avanoa. Ona tau sila fia lava tu langa. Ia o i mātou le aingo whanau noa. Sa manatu o le a wha mawhan whana mai. Ia peitai i le talatara no mai fo i mana wha so mai o su ngana wha whengainga. O le afiafi nei o le family service. Ma watu ina mai. O te tau aveina ia se whi au wha ma whana le hainga e meise. Pa ia man mamadu o tātou au fia o mwhai o na poto mai le nei afiafi. Mai, o te tatonu i le taimi nei ua pisia i tātou i foe. Ona o le whaamai matautia e pei ona tau si la fia. Ua le ngata i nā fia ai le atunu nei a meise i atunu i whafo whapefo i atunu i whafo. Tātou atunu pele o Samoa manisi o atunu o lala manofu aifo i nisi o ainga. Ua le mwhai ai o na au mai a waifa tasi tātou sau ninga mea fiafu. Ma ta tonu o mai mo mai i le tātou sau ninga. Mai pei lava no tō whaafonga ta māmatua i a fo kiso o foa o lo i Samoa. Ia le ngata fo i lea o alo mawhanau o lo pāpā ma alala i Amerika ma Australia. Le ngata fo i lea i tapua i ngai sunga i whawhenga i ngai whasino nei a inga. Sunga i a Reverend Asalele le whawaitu a foa lo i Samoa. O le whaife au le kālesia mea tutisi. Le ngata i leo le sunga i a Reverend Kiso La. O se tasi o whaife au le kālesia e whaka asao lo i Amerika. Le ngata i leo le sunga i le whaife au i a Reverend Ioane Afoa. O le whaife au le kālesia Nazareta o lo i Amerika. Ma le sunga fo i whaife au i a Pastor Peau Vasa Afoa o se tasi o whaife au. O lo ngā lua i Australia. Pea whaila atou te whaafonga mai i suafa ma i ngoa i le ngata fo i leo whaife au le nei ai. E ese ka le sia o lo ngā lua e ma tautua i nai ngā luenga o le atua. I atunu esi. Ma ua manatu e fo i mā te mākuta mai. Ma le sunga i a Dr. Vailele Afoa se tasi foi. O whaife au o lo ngadoi Malponi i Australia. Sa o musu la iai. O whai atu iai. I atu ese lau whailonga mawalunga nai tu mai ate au te matua. O te taua veina tātiu te linea fiafi. Ma o lea la ua ma whai ai ona o tula i atu i linea fiafi mai whaafitai mo lewa noa. Se tasi e fiafi sa o
ta whao atu, sa au ta whao atu ai le maota po le whale o le sunga i whaifi au ia Dr. Ioane. Mai, o whaate ia la wā. Ina ua whai mai le whamtalanga Ioane ia tea. Ia seu le wātea tea lupe o malama. Ina ua whai mai le whamtalanga lea al tama ia tea usama tu ai pupula toa mai ia tea whai mai. Ia seu le wātea tea lupe o malama. Ona ia toe whai mai le ia te au, e te malama le upu lea Iosef. O whai atu ia i se, i wha malama mai ona o whai atu lea pau te malama pe le ai. Iosefa, whai se mea tau ai, oe malo ainga. Whai se mea te le lava. Se mea sili atu nei lo mea nawa e whaia. Ina ia tau ai oe. Malo ainga. Ona manofo lo lea ma whaasoa mai. Se fulu tasi tae au sa mafu tai. Ai tā le tolu o lo savali atu lo na tali wa tuola o mai o tahu. Ua whato a te ia i toi ina ua tā le tolu o tuola o nga. Ai o le taimi a tole nā sa ia whaasoa ina mai ai. Mea te tele. Mea mawae. Ma tau tia sa ia whaia. I lona soifua ma lona o langa tupua. E le ngata i to tonu o le ai. Ngai lona tupu mai to tonu o sio manga. Ma ona mātua e pe ona tō whaafonga i ai. I le nei a fiafu. O lona alu atu i atu nu i whafo. Whianga i ai ma o aonga. Na ia whaasoa ina mai. O te mana tua. Nā le whisiri Iosefa. E te ilua fu le profesa lea sa. Mana tua to ina sa o ngai le. Tasi iwa lima se fulu o whatu au aonga. Tasi iwa tasi iwa wha e sa o aonga ai. La aonga wha whaifi au. Ai whisiri mai profesa sa o ngai. Tau sanga i tere o tuana. Fesili mai po a itusi sa ia whaitau ina pena o whaitau wai, ti ngā lava na o le whaitau i ai, au i oi atu lava, i oi sa o whaitau fo i ai. Tama whaito ina ia whailoa mai, mea matau tia, mea mawae, na ia whaia i lona soifua malona o langa tupu wae. Ai au te loa le lei lava le mea lai o lo le mawhau o le toia ina. O lo ia tau mawhai ina ia whaato sina atu au ina ia o whaia fo i mea ia sa whaia ia sa o whai atu ia i se Ioane. O ele kai lava ngā o lau sau tau mawhai ngan mea nā wa e iai. Ma mea sa e whaia. O na whisiri mai leo toi ina ia tea. Iosefa o au mena fai o mena fai i au raunga. Ono fai atu de non raunga lava ia ma mai fai mai Iosefa mai ia to ina Iosefa. Fa aputu fa le lei au raunga. Ai e iai se taimi. Ua e loa ua lava au raunga ona e tu ina lei to tonu o se tusi. Tasi nā me mawa e o tama fai pe mana o to ina i o fai. Ai au te iloa lava o te re mawhai. Mai, ire te awhiawhile nei. Ua tātou toi mā whau, ma o tātou toi mā natu. Ire soifuanga ma leo langa au na o le tamā. Mā futanga i to tonu o le ainga, alo ma whanau. Ele ngata i lea o lona soifua o ina mo lona soifua au nei to tonu o lana i kālesia.
mai o le ale o iai sa o whamatalanga le fiafi nei ua o tau si la fia mai o tatono le au whainga renga pa ia le atua o loo lala mai o e sa o ina i lalo ifo o tamale nei. O le Ioane lava le nā sa o ina o tau le taimi sa o tau wa o ngai. O le Ioane fo le nā sa o ina o le taimi na a vea ia o mawhaife au ma mātala tala noa. E leo se tangata fo i whailonga tangata po se tangata whailonga lotu. Wa o awal whaife au wa sa fitur toa e fio mai. O au fo i o se atali e whaasino i a Ioane pe a tu le nātu lava. Ai o le va ai i a Ioane tu tusa le lei lava maua. I lana whaasoa mai. Te mana tua, nā le whaatasi lava na maula o tala i a Ioane. Mo whai ato anko, mai sefa. Awane i o toi whaalongo i a te ori whai whiawo e whaapea mai i a te au anko. Awane o toi whaalongo i a te ori. Ona, o le sila sila ma le wapa ai o whai whiawo, po le sunga i le whoma. I luma o le atua e tasi maua, tutusa maua. Ai a te au o ta mao se ta maa. O sa o mentor fo i o te alu, iai pe a whai whawhita, pe a ien whawhita o li lau ngā rue, ngā wai tolu e ka le sia o lo waia. A whai lau te alatu o le fisiri mua lava Ioane i a te au, o a mai le ainga, o na o tali atu lea, o le ainga lava o le mātala noanga le nai lea so a toa. A fisiri mai po o a mai le ngā ruenga, o le ngā ruenga po le kālesia le awala e whaatino i nai le ngā ruenga i to tono le kālesia. Ai mese lo tangata i le lau ngā ino la fionga pa i o le atua i lumo le kālesia. O le mata upu nao le aso atoa. Mai sa o whaatoa i ale whau ma pa o ma foa ta vui. E se i longa lava ua le aisa o me whaia le aso atoa. Whātua a au walu whale to ina o nei fiu. Pe wha maa vai, wha tolu pe wha wha, se i longa wau tū mau, mo sa vali atu i ailana no whoa. Ona whātua a whai mai lea, oi o le aia. Ia ona tō mai lea o lona mua aulo, kisi ai tu lau lava i ona o walu le mātu ai. Ho se tangata, a tau tia, o tau si la fia. A o to tonu lava i to tonu o mātou ai. O se tangata fo i whaalonga i ai o na uso pe mātou tua, pe la iti o na tō whawhine. O le tonu lava i whai atu o le whai whea. O le mea lava le nā e alu i ai. Sa whai tau ina atu o le sunga le whai whea au i a Reverend Research. Le tusi na whaonga ina le apostolo Paulo, po le tusi na tusi atuai le apostolo Paulo i lona atalifa le anganga o Timoteo. Mai o te le tau whaitau ina atu, a walo a lala mai au na pa ia le atua, ma o tau whaafafonga so o fo. I aso whapenei, ma fiafi whapenei, le nei lava mau e tas. Ai o manatu ina i whaaso ina atu, a wahe tasi fo i lea tangata i tutonu la whionga le atua, e maoa e mea na ia whaia. A o le ia vea o ia makerisiano na maoa e ana mea na whaia. Ina ua a vea o ia makerisiano ma ia tani ia ina Yesu Keriso. Ua sili atu o na maoa e mea na ia whaia. A ina ua sila fia la le apostolo Paulo. Ua lata mai le maliu maleotis. Ua o le taimi o le a whaumatia ai lona soifua. O na ia tala no atu lea i lona talii o Timoteo. Ua ia whai atu i ate ia. Timoteo se o au nei o whamalingi ina lo totu. Ua lata o na po te aduai. Ua lata o na po o te aluai, the hour of my departure has come. O le upu leo departure o se upu e sili no na mātango fia wae lo i aini vaenga o lo tamawhai apostolo Paulo ina ia vai na mai.
E whaero mai ai, le tūlanga le nei o le tangata, au auna ma le tangata na whamaoni le atua, a o le taimi o le ahalu ai. E iai lona taunu unga le lei, da pe le ne fiafi. E iai lona taunu unga le lei, mo le ata mua, le ata le whātatau iai lātou, o elo whāpo lau lungo le vasa. Tei loa au auna pa ia o le atua, o lātou sina fia. I le taimi ua sisi a e lunga, ia le sai o le vā. Ma ua amata ono fo lau se atu. Ma ua whaatu sei nai, i la apostolo Paulo tu langa le nei. O le taimi o le ahalu ai. E pe i o se tangata, o le a fo lau se fo lau. Ma ua tō sila fia lava le tangata fo lau, e iai me no fuanga e whaatau nuu, iai lana fo lau. A o le ala u whaatu sei nai le apostolo Paulo, o le si ata, o le taimi o le atu i ngā i lalo. Le tonga na wapi o fita o le ato e o, se isi me tau ai le taua. Mai whapena le ata leo lo tu ina mai, le apostolo Paulo tu langa nei o tipacha. Tai me alu ai. Le taimi u o le atu ai lalo, le tonga na wapi po fale ie. Fita o ena tau wina le taua, ma manu malo, ma ua anga i atu o le ato e tau le taua i le isi tu. Po le anga i atu fo i a inga, e toe malo lo ma iai taua. Ma le ata lonto. O le ata le whaatatau i ate i la tau o loo. Whai whaatoanga. Tangata ngā lulue. Le taimi ua ho i le afiafi. O le angoto le la o le o mai le pongsa o le taimi le nā. O le a avesi ina ai, a venga mamafa. O manu sao lātou tau sua, sao lātou ngā lulue i lunga o le whaatoanga po lunga le ele. Mai pe a whai la tātou te mai tawina mai le tū langa ne whaatatau le apostolo Paulo. Le tangata na tu ina atu, ma ofo ina atu, ma whai a mea ofo ngia i le ngā ruenga le atua. Le tala i ino le fina ngalo le atua. Whai mai, i whaamtalanga Paulo. Ua whaamalingi ina lo toto. Ua lata no po o te hapu ai. E pei o le tangata fō lau. E pei o le fita sa tau le taua. E pei o le tangata ngā lue ua mala a malo lo mai i ana ngā luenga ma mapu. Mai ngā luenga ti ngā sa whea ngai mai ia. O le tamale ia i ora. O le tangata sa fō lau i vasa i tene. Mai lai fia. Le ngate le au ina mo le ngā luenga le atua. Ai mo le tausia ina. O le lafu maa moe le atua. O le tangata fo isa ia ofu ina, ofu tau. Lau ngā ina fina ngalo le atua, o lana peru lea ma lana taritao le afionga le atua. Ina ia iaini a ngā ngai whaasau ina mo le maa lo le atua. E le ngata i lea, o ia fo i o sta ngata ngā lue whaatoanga. Ngā lue te ia o ina ua lata i le taimi e ngoto i fo ai le lao lo na soifua. Wha mahoni. Ma ua mana mia se malo longa ma i ana ngā lue. Tātou te vi ia la le atua. Mai peila o na whai mai. Ia le tusi ale apostolo Paulo. Lua te mau teo wha. Whai koe ono ma le walu lea o lo iai le tala nei. Pe mai ua o tau le tau ale lei. Ua i uia te au le tau sinionga. Ua o ta ofi i le upu o le wha atua tua. Po ala ma fita ma fa fita uli. La matia le soifuanga ma le olanga au na la apostolo Paulo. Ai na tau fi mau lava Paulo i lana fa tuatuanga.
Whapena fo I le tamalea. Tele lava I se kalesia tauna whaifi au ai. Ai ua wala au wina e le atua I to tonu o le kalesia ni nei. Ina ia tau wai le tau. Ina ia I umane manuia lang tau sinionga. Ma ua I umane manuia lang tau sinionga ma ia tau fi mau le upo le whātua tua. Mai peila o no tō sila fia le whai unga le mau le nei. O le nei o te wina moa le pale o le ami o tonu. E fo ina mai ia te au I lea lava aso le ali whamasino o mi o tonu. E le ngata fo ia te au o Paulo lea. Ai fai mai au I lato uma lava o e fia fia I lona whaaali mai. Lato uma lava o e fia fia I lona whaaali mai. Vi ia la le atua. A wae tau wia lava le ngā luenga ale tangata na whaia a o soifua mao. A o iai le malama o le ingoto le la o le soifuanga. Taimi nai ngā lue ma le wha maoni tangata. A wafo I whai mai. Ua te wina mo. O se upu e mauti noa le ai se fisiringia. Ua te wina mo au le pale. O le hami o tonu. Mai whai mai e fo ina mai ia te au I lea lava aso. Le alii whamasino ami o tonu whai mai e le sau se isi a watu I le apostolo Paulo. Le tawi o ana ngalue ngā whai mai e tu ina atu e Yesu I a te ia le tawi o ana ngalue ngā. Al me tātou te fia fia iai. Whai mai le apostolo Paulo le ngata I a te ia. Whaapea I lātou o he e fia fia. E le ngata la I le tangata lea. A o tō uma lava o loa lala mai le tātou mākatanga I nei a fiafi. O loo I a te o tau, po o fo ina atu I a te o tau, le tau I lava lea e tas. Sa o whaalongo e whau a whoa, ta vui. Whanau naunga to I ina ia o onga leo o manuia, o onga maa lo le tawiwi, maa lo le whinau. O te manatua le tasi aso sa ulatu ai, au mai le whanau la iti to ina lea whanau Iosefa, fo mai lea lo ia lea, whaasiro mai whapena. Nana whanau la iti lai. Uai o manuia, to waonga le ngate primary school, intermediate, high school, college, universities. Au te iloa lava I le mātara noanga I lava le mea lao lo whanau nau I ai le tue ina. Ina I ai lava se tas. In whai ona wha wina la ngā lue. E lei whaapea mai la fo I le ia te au te mana o ia le whauwheala po te mana o ia fo motu malona ainga po te o te rola Asalele le ai tavu ia pa o Asalele ia te le lo o te ia tavu I Ioane I le tartara no mai to ina I lava mea lai o te piki apuina fo I le tartara no mai pau lava na le o ngā tartonu lava le o ngā piu lolo mana o to ina ne Yesu tas o nā lo ia whaau uma iai se whailonga. Ina ua I loa le tua a o to ina lea le whawaitu a foa pea a foa. Ua lata le taimi o le a umairu na soifua. Ona ia tarsanga le a po wangari te au tangata wa sama liwa mātu Samoa ina ia logo le nu. Ina ia o mai matai. O le taimi na le a wha maa vai atu ai to ina le nu. O le upo la to ina fo I lea o te mana tuai. Ina ua atu matai le nu a whai
a fai e iai se lape o le mafta. Ia lofa whaamangaro. A fai e iai se lape o le maftanga sunga taitai o tātana. Maftanga le nei, sunga sea. Au ono pa ia le atua de karesia. A fai sa iai se sala o se lape o le tamane ia lofa whaamangalo ono Yesu. Amen. Te tele mole na ngā mātango fie ni fiaf, sa lie, sunga ia Josefa. Leo sui lau vai lau koi pese lea, ia le la me pese mai e lau koi pese lea ua, la e mai mātango fie, Ponsen Pi, i le tele vusa up, na tasi ale mi nute me se kone lima, o sa upa mtalanga, na le pese mai loa lau koi pese a Ponsen Pi, pese le tatu tutu lai tatu pese fatas
I le tele sa upu le ne fiaku. Kaptai mole amanatu male langa poi mata mo fie pe usaunia wa te Lord tamaya Ioane. Isa wai ali. Ni pai fi au. Te sinea pai fi au e ta uono na tali e tala noa mai pe te numa. Tama nei. Ai le mfantu ua au fuile si o vanois tamai upula. Ni tamai sa matu mafuta. Mai Ioane Afoa. Pe o te nā tia e ia apera amo mea o le au whai. Pe o te nā tia e ia apera amo mea o le au whai. Apera amo e whai o ia matupunga o le nu tele ma le manos. Ua o i loa apera amo. Ua o i loa o ia. E polo ai foi apera amo I lana whanau. Ma lona a inga pe ama vai atu o ia. Ia tausi ala o leli. Ma ana whamasinonga. Ma lana a mia tonu. Upui o te whia au mai ere ke nese lea sa whai taui. Pe o te nā tia e nei mea. Ia apera amo. Mea o lea u whai, e a lea tua lea. O apera amo, e whai o ia matupunga o le nuu tele ma le manos. A o ia fo e manu ia I nu uma o le lalo langi. Wa o I loa apera amo, wa o I loa. E polo ai foi o ia I ana whanau malona a inga, pe ama vai o ia. I autou sama vali I ala o leli. Tausi ana polo inga. Ma ana whamasinonga. Male ami o tonu. Yanga lo matua e tari tonu nga tau sara. Ina wasi asi ai angel. Siana ata ata. Ia se lo matua fo ina ata ata. O na ole au le leo sara. Dilo ia sala lo si le fia ele atua la da ata ata. Wana whalongo longo atu le whaitu toa o le whale ie ma ia la ngona atu tala noanga le atua ma bra. Una ata ata le mule o lona loto. Pa pe fea no utoi whanau o lom tua. Ai leo lilo lava I sa sia le ainga o apera amo sa. Le lilo. Sila fia le leie le atua le loto sa. Ase e singa I se ainga o iai le wha moe moe o le atua. Ma se tape nanga amata. Se ia fuai se fatu ina o se wha moe moe fo. E ui lava ina ata ata. Pe se I o sai tia alona loto le leta li ton. E na matala me uma ina o wha longo li sivo fonga. Fai mai a te ia. E le ai se mea e whai ngatai le atua sara. E ma whai ai le atua mea uma lama sara. Se ale mea wai ata ata. Ua fefe sara. Wa mata. Wa ia iloelo na ofo. Le ngata wa matala na na whalong. A ua sili le matala o lona loto. Se wha ato toa lona taritonunga o le atua ua sia le ainga nei. A o se top. A se wha manu yang. A ngelu sa watu ya ilato. Fe meli tala ua umane na. Ina ua tali le leia I apera. Una fotu ai leo le malanga se ia ngai sotoma. Ua alu foi apera amo se yo mai lato se moli le nu o sotoma.
wa tule ina fai mai tala wa tu foi Abraham tu o ia le mea mapu e mama ai le matango fio so tom a o ngai pe a ngelu e to lua se ia o I so tom tu wa Abraham o luma o le tu ma va ai fai mai Abraham o le tu e te wha umatia e a tangata ni o tonu fantasi mai a mi o le angele nu. E te wha umatia. A whai o iai le nu se to o lima se fulu e whatu o tua, e te wha umatia. Mai le atua ia Abraham. O te wha sauina le nu. Ona o tangata whatu o tua e to o lima se fulu. Mai Abraham, wha uta au nei. O au le lefu ma le efu. Ai o te whama losi o na o tau tala atu I le li. Waia au nei. Ne tangata le aunga ma le whatau wa. Ma le o lo o tala noa iai. A whai ai ni tangata se to o lima a to iai le lima se fulu. E alea. E te whao la ina le nu. E mai le fitala inga le atu. Au te wha sao ina le nu. Ai ape a whai e ele tolu se fulu. O te whaasauina le ai. O te le whauti. Se ia o lawa se fulu tangata. Wa umane nā. Ona fo I leo apera amo I lona whali. Male nu e mawai. Pe o te nā tia ea ia apera amo. Me o le au whai. Ele nā tia. Ele nā tia ele atua le tangata o ia filifilia. Ele nā tia ele atua le tangata o whaima wō. Le nā tia. Ai sea. Wa iai le ava noa se ia wa ai Abraham. O le atua whamaoni iana ngā luena. Se ia tu o ia ma wa ai. O lea tua a mi o tonu. Ta sire la unga na fuai una anu Abraham. Sei ma futa ma lea li. Sei a mai se lui tau ia Abraham e tai ele no wa tu mai ia tei. Ma fau wai le ola o le nu. O te nā tia e nei mea ia Abraham. E nei nā tia. Ne tangata wa wala wina e lea tua na te le nā tia. E whalilo se mea I le ua fili e whai mataita, whai matama, whai mawo. Ai se a ua whai loa ia Abraham. Se ia ta pena I le ola tapuai o le no. E a mata mea o ia, whai mai. O Abraham e whai matupunga o le no tele ma le manosi. O Abraham e manu iai no uma o le lalolaki. Wa uma o nei loa e lea tua Abraham. Mai lona tua na. Le tangata usi ta. Le tangata whātua tua. Wa tōle matu pala. O ia e whai matu puang. Wa iai le manu ia e lona ai. Wa iai le tofi e whāpop. Se ia whāwau. Pe a mawai o ia. Pe o te nā tia e, ui whape whea nā tia e le atua li tangata ua malama mai e loa. E le nā tia I lana wō. Le nā tia I lana wō. Ne ia whai loa ia Abraham. Abrahamo, o ia o le amatanga. Amatanga e ao le no ma le ainga o Israel. E ao le no. I le tūla whono a lea tua. Wala na wa ai ai. Na tū ma ia I loa. A le nui loa le tapuai. O ia o lo iai le tamau a inga. Ma le puna oa whare nā tūra o mele lei. Le tino ma le nganga. E a mata mea o ia. Lango le uo. Le ala lea. Se ia ole malanga e tū mamo ai a sotonga. Na no na fina ngalo e ai le tū e wha umatia. Na fio mai le tū e sila iai.
apera amo o le awa onga le namo oi. Alula ia ilo fal. No foi. Mana tulatu. Ile awa ina o le no. E te amata mea I manuia malilei. Le wo le atua. Tangata fatua tua o le wo le atua. Le tangata filifilia le atua. O lana wo. Malana au mea mamai. E pei o apera amo. Wa le masane le fisilia tamati. O ia le tangata e talo. Ma tu ina tu ea wai. Ama vai oi. E polo ai I lana fana. Wa, ele se fato nunga. Au apera amo. O ia o le tangata ave polo ai ele atua. Mo lana fana. Wa polo ai mai le atua I ate. O ia na te mamboli le polo ai. Ia tu topo mai ate. Ia ola le manuia. Saba vali ia lau le atua ma le ami o tonu. E leo le ala I anga I sotoma. E leo le nā. Au le ala I ola ai ma manuia le tangata. Poto poto ale au so. Mai le fitalai ngā Yesu le au so. O te le toi tā ua o tō ni au auna. A wai le iloa le au auna le me whai alo nai. Aia. O te tā ua o tō o wō. A wā ua o whai lo atu ia ti o tō mea malabu. Na o wha longo ai I lo tama. Tangata filifilia I le nā tia I le atua se mea. Na te whailo atu mea le atu topu maua tutupu. E ta penai lona loto I whaki. A inga maona tangata. Mole numana. Sauni ai le tangata. A wane I whano. Hale mele na o lama ya so toma makomoro. Tatou te loa na o I le malai. A ile me mali e. Ola o wha matala malina le soni. E maile le soni. Wa mana tua e le atua apera amo. Na fuai o na wha ina lota. Wa ai le. Wa ai le tangata o le atua. Le tangata o manuia. Wa ai le tangata wha tua. Ma le tangata o mawhana whana le la woma le atua. E a apera amo e wha tua ma whaita talo. Ai wha ina ailo na uso o lota. Whai mai lama tangata I a lota. E le o le mu ma le malaia. Se ia e o le ai titi e te angaia. Ma fua mai ate ai. Ngā luenga le lei a apera amo. Sila fia e le atua. Le tangata wha maoni. Ma le tangata wha tua. Le tangata sa ili ai manuia. Le tangata na amata mea I manuia. Le tangata o iei le puna oa ma mea le lei. Le tangata o iei le tofi e pā wau pe ama vai o ia. O lona atali. Pā wau. Nā wa onga ia. Tangata whaita talo. Tangata e amata mea le ola tāpuai o le no wa tui nā tu ia te ia. O ia le tupunga. Ma le amatanga o mea le lei. A pe nālia fio mai o ke riso. Ia o le pese masani lama tātou te masani ai. Le Ioane tolu ma le fai upu se fulu ma le ono. Wow, whape lavo na alofa mai o le atua I le laloranga. O ia au mailo nā tali e tō tasi. Ina ia le whanau se tasi e whātua tua ia tei. Maua le ola e whalawa. I leo le ala I so toma. Sa whaawa ai ma mata ai apera ama. Po le ala na tanuonga. Ana foi apera ama. Se ia o le no. Ia lao le atua. Ma ala le manui. Ale wha moe leo ke riso ilo na fio mai le lano lang. Se ia umai le fina ngalo le atua. O lana wha soa e malia I tātou. Tātou maua manui o le atua. O ia lava o le atali o le atua na polo ai mai a te oe mau mai tātou. Tausi polo ai.
sa vali i ala o leli. O Ioane o le ua o le atua. I le inatia fo i le atua ia Ioane se mea. Tangata na whai loa i le atua iai whai na tāma whawhitau. Ioane saura ia. E te amata mea i le leima manuia. I le ngātou lau ainga. Mau whanau. Au nu uma. Ua whili ai oe. Te angai ai. Whai loa ne nā. Tau watu ne nā i tangata uma. Le manuia. Ma le lei o leli. Whanau. Ainga ngalua. Tātu i ni fiafi. Tele awa o ngā le li ai maise o moni mau i ni fiafi. O ia sa amata mea i le lei ma manuia. O lon soi fua o ina ma mea umalama, sa fua mai le atua. E ta pena ai tangata, wa ia i loa, nei maatai au. E sa uni ai tangata, mo wala manuia ma le lei o le atua. Ioane, nan tau ame polo inga le li. Whailo moi fui a te oe mau mai tātou. O ia lava. Ua sawe mo moli mai polo a inga leli. I lo a inga. Le whanau. O oe mau mai tātou. Ke riso. Le ato anga leo no fina ngalo mo le ngalo. A uni u tātou whan. Pe tātou te anga i le ala i tangata i soto. Tātou maua maia manuia. Ma le ola e whababara. Pe au te nā tia ea ia Abraham, mea o le au whaia. O iori tu punga le nu tele ma le malos. O au i loa o ia. O loa i fo i lana whanau pe ama vai atu o ia. Tausi ala o le ali. Saba bani, whama sino, ma le ani o tonu. Amen. Tātou whai ul pese o sāngia e manukau.
fiafi. Manuia me le lofa tūnoa o le tolu tasi paia, le tamā, le alo, ma le anganga paia. Mafuta mo i matou nei o i le whababau lava. Amene. Yalo mai lalo pamul bol no fa taila belum sa
figured it out. It's when he figured it out while these were doing the morning mow. Yeah. Then he goes, oh, we're like, distracted. And we're like, it was all right. It's all right. So fear, was so for you, I follow, here to me, oh, oh, let me why my thing no better. Oh, I'm more to all in my
fainai ainga ufana faapea matua ua o tia o langona ua le moto mafaufunga ua moa tu ole malama lama anu fitile abonisa mai mapeana lele oti o mafutanga wai uile tangi uteleilo aina lutani lene manuela malanga fantastic manuali so feel mai mapeana lele oti o mafutanga wai uile tangi uteleilo aina lutani lene manuela malanga fantastic manuali so feel Tasi e malanga e se
Thank